Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Юха а Делан рицкъанца вай цхьаьнакхийти «Дахар куьзга» цӀе йолчу передачехь. Тахана вай хьошалгӀа кхайкхина ву Нохчийн Республикан халкъан яздархо, Россин пачхьалкхан литературехь йолчу премин лауреат, вайн массарна а вевзаш, везаш волу яздархо Ибрагимов Канта. Марша вогӀийла, Канта. Дела марша. Канта, вай шиъ хӀара проект йолош дуьххьара цхьаьнакхетта. Хьоьх даьлла берт ду ала муьлур ду проект. ХӀунда аьлча Бельгера, Голландера, Австрера, Норвегера, дуккха европейски пачхьалкхашкара телефонаш етта передача чекхъяьлча. Иштта баркалла бохуш. Езаш тера ду-кх хӀара, нохчийн мотт, культура, литература езаш дуккха нах бу вай дӀабаханчарна юкъахь. Цундела, Канта, суна тахана вайшинна къамел нохчийн литература гонах хила лаар. Таханлерчу дийнахь хьо Нохчийн Республикан яздархойн союзан правленин куьйгаллехь ву. Хьан дуккха а цхьаьнакхетарш хуьлу, республикера араволий, дозанал араволий, хьо нохчийн литература юьхь йовзуьйтуш верг ву-кх, посол ву ала мегар ду-кх хьо нохчийн литература таханлерчу дийнахь. Дуккха хан йоццуш суна хаьа хьо Китайхь хиллий. Цунах лаьцна жима алахь, Канта. Кхушара дуьххьалина российско-китайская первая экспо бохуш, первый форум яра кхоьллина Китайхь, Харбин боху гӀалахь дара и. Цигахь Россин пачхьалкх яхана Рогозин вице-премьер куьйгалхо а волуш делегаци яра. Иза торговый, военный, торговый, экономический ярмарка яра цигахь Харбинехь. А церан Ӏедало, китайски Ӏедало, оцу юкъашхула шайна культура, тахана йолу культура довза лаьа, кхин а муха бу писателш, яздархой муха бу шу Россехь аьлла. Цара и хьан муха билгалваьккхина хаьа, цу Россера кхо яздархо цара билгалваьккхира, со, Москвара Евгений Попов и Галина Лукина бохуш. И шиъ, и Москвара и шиъ ду, со гӀалара, нохчи. Тхо кхоъ цига дӀа а дахара, цигахь оха оцу ярмаркехь, Харбинехь, Пекинехь оха нохчийн литература ас. Цара шайн литература йовзийтира, ас вай нохчийн литература муха ю, вай кхиам муха бу, вай дахар муха ду, литература йоцург вай культура, вай образование, вай наука, экономика, дерриге хаттарш дара царна нохчий, массо дуьненна нохчий муьлш бу хаьа, а вай литература йовзуш яцара хӀинцалц. ХӀинца дуьххьала вай литература, цхьа вай дӀагайта романаш ю хаьий, вай пьесаш ю, произведенеш ю, тоьлла книгаш ю, вай дахар дӀагайта-кх оха, ас цигахь вахана. Иштта и хьал дара-кх оцу Китайхь. ТӀаккха цигахь дийцина дуккха ду уьш, суна билгалдаккха цхьа хӀума лаьа, къаьсттина дийца цхьа хӀума билгалдаккха лаьа. Аса цига яьхьна Ахьмад-Хьаьжа, Ахмат Кадыров, киншка ю, Ӏалви Керимовс язйина иза, соьга хаьттича, тоьлла киншка ю, бух болчу киншка ю, Ӏилма долчу киншка ю, хьекъал долуш ю, чу са диллина а ю, ша иштта куц долуш, кеп йолуш киншка ю. И книга ас оцу выставкехь дӀа а хӀоттийра, юха цара и киншка тхан национальный музейн библиотекан лур яра, совгӀатана аьлча, аса киншка хаза хеташ, дозалла деш, куралла хеташ, аса сан дӀаяьккхина киншка. Иза-м боккха а бу хӀинца гой, Абузар Айдамиров еха буьйсанаш оьрсийн маттахь яьккхина Американ Конгресс библиотекехь ю. Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжах лаьцна йолу Ӏалви Керимов книга Китайн национальный библиотекехь, и вайн доккха сийлахь ду. Канта, ахь сан дагара хууш санна, вай Нохчийчоьнан хьалхарчу президента, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин цӀе яьккхи, тахана вай республикехь дӀахьош дуккха а гӀуллакхаш ду, и вина 63 шо кхачарна леррина. Цундела цуьнан ахь цӀе яьккхина хиъча, суна ала луур дара, нохчийн яздархойн союзан куьйгалхо хиларе терра, иштта таханлерчу дийнахь вай оцу юкъараллин организацис хӀун белхаш бо, хӀун белхаш бина хӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь. Цунах лаьцна жима дийцахьа. Уггар хьалха суна цо динарг лаьа, суна цо вайна динарг литературин хьокъехь. Со къаьсттина со вийча, цо ас хӀинцалц дийцина ду, и бахьана долуш, цо гӀо дина бахьана долуш, суна государственный премия елла. Россия. В России. И со волан делла ца бац, тахана къилбе, Северный Кавказехь, со цхьаъ бе, вай, и цхьаъ ю-кх лауреат государственной премии, единственный в числе-то. Цо дина ду и. ХӀокху иттех шарахь кхин елла моьттуш вац? ХӀокху иттех шарахь елла тохка, кхушара Фазили Искандаран елла тохка, ца елла хаьа суна. Валентин Распутинан тохка. Ну, Кавказера ма вац иза? ХӀаъ, бац, Кавказера бац. Кавказера ца елла? Уьш царна произведенеш елла яц, ну, общественный. Общественный цара дина аьлла елла царна. ГӀуллакхашна елла. Цул совнаха, суна цхьамма кхин билгалдаккха лаьа, суна Ахьмад-Хьаьжа дӀахӀоьттинчу хенахь уггар хьалхара цуьнан указ о восстановлении и развитии Академии наук Чеченской Республики яра. ШолгӀа ду шуна. А кхоалгӀа суна уьш билгалдаккха лаьа, юха дуьйцу аса, дийца езан де. Масал ду и, цо вайна ма гайтина муха хила деза хьал, дахар, кхиар. ТӀаккха кхоалгӀа 2002-чу шарахь цо боьдуш тӀом бар, хала зама яра, оьрсийн яздархой вайх лаьцна ичча дара цара, чеченцы бандиты, идеологически вайца тӀом беш, вай бехк деш. Романаш тӀехь, книгаш тӀехь, пьесаш тӀехь, киношкахь, газеташкахь, масса меттехь образ, и вай нохчи вац дуй, гайта ца мегаш, гуттар бехк дина, хьаьрчина цара, оцу хоттал хьийкхина дара цара вай, гичи, ну, цхьа дикариш хир дара массарна. Цо 2002-чу шарахь и массо а хӀара ваьлла, тоьлла яздархой, оьрсийн яздархой гулбина, боьдуш тӀом болуш со Гуьмсе хьа а баьхкина, выездной пленум Союза писателей России йинера цо. Цигахь цо тӀаккха цаьрца къамел а деш, докладаш а йойтуш, кхузара хьал гойтуш. И пленум Гуьмсехь хиллачул тӀаьхьа, и оьрсийн бегги боху санна яздархой цул тӀаьхьа кхин цара цкъа а и хӀума царна шайна гинера, кхузахь долу хьал. Хьайна ган ца гича хаа ма ца хаьа, тӀаккха нохчий а бевзира царна. Вай литература а евзира, Ахьмад-Хьаьжа ша а вевзира. Цул тӀаьхьа и лахлуш, лахлуш, и негатив и вайх лаьцна. И хӀинца тахана дӀа ма ца яьлла тахана, амма чӀогӀа лахдели хаьа суна, лахдели. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа литературина ша ма вара, байташ яздеш, кандидатский защита йина цо, книгаш выпускать йина цо, поэзи яздеш вара. Иза мукъа ван волуш волуш деш ма тара цо дерриге. Цо и хӀунда хан йоццушехь, дег ма дора цо. И цкъа делахь деглазам буй, цкъа делахь. А шолгӀа делахь, коьртаниг цо вайна тӀекхуьучарна гойтуш масал ду, стаг муха ван веза, гуттар а деша деза, киншка еша еза, тӀаьхьакхиа веза, Ӏилма Ӏамо деза, университет, кандидатская, докторская, вай дерриге дешнаш хила лууш вара-кх. И ду-кх цо вайна гайтинарг. Кан, тӀаьхьара заманахь вай Нохчийчохь дуккха керла цӀераш евлла. ТӀаккха цуьнца цхьаьний суна хаьа, зорбанехула вуьшта вай яздархойн союз бахьанехь, вай Ӏилман академи бахьанехь, иттех, ну, ткъех а герга тайп-тайпа жайнаш арахецна, ас Ӏилман хьокъехь детташ дуьйцу, исбаьхьаллин литература юьйцу ас. Хьайна иштта дагахь билгалъяхахь, масех говзар, масех произведени, хьенан авторш муьлш арахецна шу тӀаьхьара шерашкахь? И жоп дали суна цхьамма аьлла, Ӏедало, къаьсттина Рамзан Ахматович ша гӀо деш ца хилча, литературный процесс и дӀагӀур долуш яц, Ӏедало гӀо деш ца хилча. Иза масала, вай лулахо регионаш ю, ГӀалгӀайчоь, ГӀебартойчоь, Дагестан, цигахь Ӏедало кӀеззиг бен гӀо ца до яздархоша. Цундела хӀинца Дагестане чӀогӀа кхиъна йолуш ю литература. Цигахь Расул Гамзатов вара, цунна гонахь Путин дӀавохуш, схьавохуш, цигахь финансирование кхиъна дан, церан литература чӀогӀа кхиъна хьайогӀуш яра. И тахана Расул Гамзатов дӀаваьлла, вочу, и дӀаваьллачул тӀаьхьа церан гӀуллакх писатель, яздархо бац. Иза хӀинца тахана гӀаддайна ду. Да вац, да Ӏедало гӀо ца до. Цундела тӀаккха и гӀо деш ца хилча, болх ца бало. Яздархо-м яа а еза, мала а еза, ваха а веза, и мел хала хьал ду аьлча, яза бохург. Кхин болу нах, кхин болу нах шен рицкъ лохуш лелаш бу, со буьйцун рицкъ лохуш бу лелаш кхин болу нах. А со вахахь, масала бан ас. Со вахахь, дийнахь бу со и толлуш ву, лоьхуш ву, яздеш ву, тӀаккха цхьамма гӀо деш ца хилча, махко, халкъо, Ӏедало гӀо деш ца хилча, тхан дов дацара, яздо дац хӀума. Ас хӀунда, и масала, и академик Пётр Захаров кинчка, ас ялх шо дара, цу тӀехь болх беш, цхьа хӀума диъ шо дара, цхьа а хӀума дан ца луш. Рамзан Ахматович тидаме а, тӀе а, цо гӀо даллалц, иштта метташка ма яра лаьтташ яра кхин кинчка. ТӀаккха цо распоряжение ара а яьлла, отдельно по Захарову. ТӀаккха болх дӀаболийра оха. Масса а хӀинца и кинчка араяьлла цхьа шо ах шо ду, хӀинца юха ара хеца йиш ю, и араяьллачу тӀехь дуккха керла хӀумаш ду гучудевлла. Цунах Захаров лаьцна. Иза къаьстина отдельно дуьйцур ду вай, ахьа делла хаттарна ас жоп лу, совет заман чохь, совет Ӏедал заман чохь иза вай Россия пачхьалкх масал далуш ву со. Оцу сравнение тӀехь ма ду массо а ма. Совет Ӏедал долчу нахь шарахь вай республикехь вай яздархой йиъ-пхи кинчка бен арайолуш яцара. Иза муха ду аьлча, оцу хенахь Советский Союз самая читающая страна ю алара вай, дагадогӀу, самая читающая. И хьал долушехь йиъ-пхи кинчка кхин сов арайоккхуш яцара оцу хенахь. Йоха совет Ӏедал догӀа а доьхна, оцу заман чохь аца книгаш арайолуш яа яцара, кхин ахийца таро а яцара. Наггахь, эцу шен цхьамма гӀо дой, иштта наггахь книгаш арайолура. Тахана вайн Дела реза хила Рамзан Ахматович, вайн доккха гӀо ду вайн деш, и ас масала баккха, и тохка дац, тохка тхан жиммал цхьа хало мур бера тхуна яздархойн союзехь. Юха Рамзан Ахматович ша ван а веана, вай яздархойн союзе а веана, тхан хьал муха ду а хьаьжна, тхан проблемаш ла а доьгӀна, тхан болх юха дӀаболабеллера. И ноябрь бутт бу-кх и, ноябрь бутт тохка цхьа шо ца кхаьчча, шо а кхаьчча заман чохь оха 21 кинчка арахецна. Суна цхьацца берш: Айдамиров Машар, Туркаев Хьасан, Махмаев Джамалди, Ахматукаев Адам, Алиев Гапур, Абалханов, Шайхиев, Юсупов, Мамакаев, Нунуев, Гацаев, Исаев, Халикова, Усманов, Абдулаев, Зуцаева, Тапалаева. Дуккха йоӀарий бу аса йоӀ? ЙоӀ кегий нах бу. Кегий нах бу. ХӀокхарна йоӀахьа дегги богу кегийчу кинашша нохчийн маттахь ю шуна. И боккха а бу, кхиам бу. Нохчийн маттахь ю. Аша, дона, «Воккха стаг хӀорда» аьлла, Эрнест «Воккха стаг хӀорда», иза, кхоччина арахецна. Иза «Воккха стаг хӀорда» Эрнест Хемингуэй кинчка ю, Нурвади Албекас гочдина. Ю. Цуьнан дозаллий, цуьнан кхиам хӀун бу аьлча, Нурвади ша английский мотт Ӏамийна, преподаватель ву и, Ӏилманча стаг ву и, дика накъост ву и. Цо дуьххьара дина ду и, английский маттара яьккхина ю цо нохчийн матте. Оьрсийн маттара яьккхина, английский маттара яьккхина. И ду и. ТӀаккха и тхан декъашхо вац цунна, и Нурвади. Академия болх беш ву, а тхо долча вац. ТӀаккха цо ван веана, шен ерш яьлча, Делахь, хаза хеташ еза, Эрнест Хемингуэй тоьлла, суна сайна чӀогӀа везаш яздархо ву. Оха хаза хеташ. Хьан даш юкъа йолу хӀинца, эца дозанал арахьа волуш цхьана польский вахархочун гайтинера ас и. ХӀара хӀун ду бахара, нохчаша муха йо, хьажахьа боху ас, авторизованный перевод дона, тхан махко ву-кх хӀара. Цецвеллера и книга, яьхнера ас цига. Кху шуьра кхузткъа шо ма кхочу Нобелевский преми Эрнест Хемингуэйна елла. Дика гӀуллакх дина чӀогӀа. Канта, таханлерчу дийнахь суна хаьа шу яздархойн союзехь цхьацца белхаш буй, кечамаш буй беш, кху шуьра вайн ма-хаъара, вай мохк, вай нах дика бовзуш хилла волу, ваьлла оьрсийн поэт Михаил Юрьевич Лермонтов дона 200 шо кхочуш. Цунна беш цхьацца кечамаш ма бара иштта. Кху шуьра Михаил Юрьевич Лермонтов 200 шо кхочуш ду. И иза оха ерриг Россия, дерриг дуьнен тӀехь и даздеш ду и де, и хӀара шо Лермонтов шо ду-кх хӀара. ТӀаккха Лермонтов ас вийца ца воьдуш, кхин хӀума ца хилча, и вайна везаш вацара, вайна оьшуш вацара, Ахьмад-Хьаьжас цуьнан цӀарах музей хьайоьллур яцара, боьдуш тӀом болуш. Хьуна дагадогӀу-кх, Парабача музей хьаеллера, оцу финансировать ахча делира. Цул тӀаьхьа Рамзанца, Рамзан Ахматовича театр хьаеллера имени Лермонтова, труппина гӀо дира. И санна театр Северный Кавказехь, Россехь яц, и чӀогӀа хаза театр, массарна а хаьа, цхьа камерный, тоьлла хаза, исбаьхьа театр ю Лермонтован. ТӀаккха оцу театр хьалха памятник ю. И 200 шо кхача ю ала мегар долуш ду-кх и мероприятеш. А кху шуьра вай Министерство культуры, Даев Хож Баудиси, тӀаккха яздархойн союзи, московский организацеши, литературный. Юкъахьа еш И фестиваль, Лермонтовский фестиваль на Кавказе еш ю, яхача, октябрь баттахь, цуьнан 200 шо кхочу, 15-чу октябрехь. Оха 10-чу, 9-чу октябрехь, оцу дийнашкахь и фестиваль хила езаш ю, кхуза бахка безаш, бахка лууш чӀогӀа дукха хьеший бу, яздархой, цуьнан гочдархой. Гочдархой, Ӏилман нахий, цуьнца дукха боху Кавказера, кхечу пачхьалкхера, Москвара, Санкт-Петербургера, уьш берриг тӀеэцна таро яц, амма 50, 60 стаг ирх-пурх хила езаш ю кхузахь. Вай тхан яккхий университетехь, нефтяной институтехь, пединститутехь, хӀокху национальный библиотекехь, иштта масийтта мероприятеш еш. Юха театральный концерт, спектакль а хӀоттош, цуьнан стихиш йоьшуш, конкурс еш литературный, цуьнан стихотворени йоьшуш. Со ма Лермонтовский чтец, аса да там, ну, со член жюри ву, ну, царна пример ялош, аса еш там бу Лермонтов, со Лермонтов почти вег боху сан наизусть хаар ас. Церан, а яздина оцу Пётр Захаров прообраз олу цунах. Иштта Ӏилманчаш, лермонтоведаш, он туьдуш ма ду иза. И оцу тӀехь и Лермонтов, вот Захаровн тӀехь анализ церан, и егги цуьнан творчество. Иштта хетта хир тарлуш бу-кх? Яккхий спорш ю, сомненеш ю, ас сайн хеттарг аьлла, и сан гипотеза ю. Нохчий шен гар ма ду, хьажар ду, гар ду, тӀаккха церан шайниг ду. И къовсам хила безаш бу-кх литературехь, Ӏилманехь, наукехь, массанхьа. А вай нохчий, массо а хӀуманна вай вешан позици хила езаш ю. И позици отстоять езаш ю, и гӀоттача ларъе езаш ю, чӀагӀъе езаш ю. Канта, хьо суна вевзачхьана Ӏилманийн гӀулчаш йохуш вара, кандидаталла юха, докторалла юха, профессор даржа делли, академик ву, нохчийн академи. ХӀетте а хьо яздархойн некъ Ӏаламат хала некъ бу. Баш ахчанца дуьненан бахам гулбеш некъ бац иза. Оцу новкъа хьо валар стенца доьзна дара, ахь хьалха дийцинехь а, доцца цунах лаций ала? Иза со жима волчу дуьйна Деле сан дегӀа а доьхуш дара, и ма суна лаарх яздархо хила. ТӀаккха сатуьйсуш вара-кх со тӀаккха. Иза кийрахь, ойлангахь иштта и лууш вара-кх со. Айса и хӀора дийнахь, ас жима волчу дуьйна чӀогӀа дукха ешна книгаш. ХӀинца ву со дукха йоьшуш. ТӀаккха суна сайна лаарх яздан и говзалла. Ну, суна, аса чӀогӀа, чӀогӀа бакъалла самукъа догӀу сан яздаршна. Хала догӀу, атта а дац и. Иза кхидерг дерриге дитта дезаш ду дукха дерг. Ненаца марзо эца йиш яц, доьзалца, доттагӀаш, телевизор хьажа йиш яц догӀу, футбол, ну, цхьа дукха хӀумаш ду-кх иштта лууш. Уьш дерриге дукха дерш дитта дезаш ву-кх хьо. Оцунна дийнахь, буса болх беш ву-кх хьо, оцунна ойла еш ву хьо. И яздар процесс, къаьстина роман ю, исбаьхьа роман. И роман чӀогӀа марафон йоккха произведени ю. И цу тӀехь болх беш хенахь, хьо дийнахь, буса оцунна ойла еш ца хуьлий, и болх дӀа ца боьду-кх. Амма цхьамма ца битта ца болу, суна хаза хета чӀогӀа. И дакъа, и ритм суна кхаьчча, суна хаза хета чӀогӀа. Канта, ахь роман хьахийра-кх, сийлахь воккха оьрсийн яздархочо Толстой Лев Николаевича ша валале хьалха язйо-кх, роман тӀаьхьарчу шерашкахь иштта и жанр литературера мелла а дӀаер ю аьлла. Цуьнан метта кхин хӀуманаш хир ю олу. ХӀетте а тахана хьо нохчех оьрсийн маттахь Ӏаламат яккхий кӀоргера романаш язъеш ву тӀаккха. Вай дуккха а яздархой бу, масала, Юсупов Ӏусмана язйина «Нохчийн тептар», тӀаккха Ӏазим Юсуповс, кхин а, ас хьалхалера вай классикаш ца бийцича а боху, Абузар Айдамиров, уьш. Тахана нохчийн яздархой оцу роман жанре кхийдар хӀун ду? Мича ойланаш тоьтту уьш оцу романна тӀе? ХӀун гайта лаьа царна оцу роман жанрехь? Оцунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Хьайн кхоллараллехь, юха вай нохчийн яздархойн кхоллараллехь, иштта хьайн моьттург ала? Ас аьлла дац, соьлхьа Ӏилманчу наха аьлла, и роман бохург ду, и роман. И уггаре лакхара дарж ду и литературехь, исбаьхьа, искусствехь, культурехь роман. Уггар хала хӀума ду и язъян. Уггар деза хӀума ду и роман. Кхидерш цул тӀаьхьа йогӀуш ю. Романна чӀогӀа йоккха масштаб ю, марафон ю. Иза атта дац язъян. Романна, оцу роман тӀехь Ахь гойтуш дерг, например, доца дийцаре, повестехь дерриге а дийца ца ло, доца ду. Иза ду хала яздар. А роман тӀехь и, цу тӀехь масса а басар, масса а хӀума доккха, йоккха, доккха сурт ду-кх дуьллуш. Онда доккха сурт ду-кх. ХӀара дахар дуй, масса кепара. И гайташ ду-кх оцу роман тӀехь. И атта дац, амма вай ас ца дича, вай ца дича, роман, литература ца гӀоьрча, къам дац, я общество яц, я кхиам бац цӀанца. Еша деза, а ешата язъян еза. Роман бохург ду, и вай документ ю, вай истори ю, вай дахар ду и. И романан вай хьалхара истори, масала, «Учитель истории» роман хьаюьйцур вай, «Сказка Востока» хьаюьйцур вай, истори, вайн ца хууш долу хӀумаш нисдан гӀерташ, бахьана бина аса, кхечу яздархоша. ЦӀера дахар, тӀом беш заман чохь кхин массо а хӀума оцу роман тӀехь язъеш ю-кх. Иза вай документ ю, иза истори ю. И ца хилча къам хир дац, цуьнан тӀаьхье хир яц къоман. Кант, ахь ма-аллара, ахь билгалдоккху, роман иза литературехь уггар чолхечу цхьаъ ларалуш ю, цуьнан жанр шатайпа ю. ХӀетте а, таханлерчу дийнахь и романаш къар ца луш, язъян гӀерташ бу, язъеш бу, цхьаерг дика хуьлу, важа ледара хуьлу. ХӀетте а, шайн цхьацца сатийсаме гӀерта-кх яздархо шен похӀмаллехь. Алахь, таханлерчу хьолехь вайн литература кхиар муха хета хьуна? Луларчу халкъийн литературал тӀаьхьуьйсуш ю я хьалхайойлуш ю иза? Нах вай авторийн цхьайолу говзарш хьа а, масала, тохка дукха вьетнамский матте яьккхина, хушур Китай матте яккха мегаш ю тӀаккха, цхьацца накъостийнаш, немцан матте яьккхина, Юсупов Ӏусманниг Америкехь ингалс матте яьккхина. ТӀаккха иза вай нохчийн халкъана а, вай культуран дахарехь а Ӏаламат боккха кхаъ бу. Иштта и хиламаш вай халкъахь болу дукха нахана ца хаьа шуна, информаци кӀезиг хуьлу цунах лаьцна. Иштта оцу хьокъехь нохчийн литература мича хьолехь ю тахана? Цуьнан кхиар муха ду алахь доцца? Доцца аьлча, вай нохчийн литература тахана, и муха ду аьлча, хӀинца вай паччахь Рамзан Ахматович, цуьнга кхочуш, хӀокху цхьана Россин паччахь цхьа губернатор вац-кх, цо дешнарг далуш вац цхьа. Вац-кх, массарна хууш ду-кх вай кхиамаш гуш ду-кх. Оццул ца бахь, ну, вай литературахь иштта кхиамаш дан тӀаьхьа гӀерта деш ду-кх, ткъаерг деш ду-кх. ХӀинца хьо тешар вац хьох, мел ю, оха редакционный совет ю, редакционный издательский совет ю Союз писателей, тӀаккха правление Союза писателей. Тхо вовшах а кхетий, ваха а ховший, оха таллам бо, хӀун кинчика арахеца мегар ду, муьлхарг арахеца мегар дац. Билгал йоху? Уьш билгал йоху. ХӀинца цхьанна регионехь дац, 70 кинчик ю автор ву, хьан произведени хьайилла арахеца езаш. Ткъа уьш цхьана шарахь, шина шарахь хецалуш ма яц, уьш ахча а дац, йиш я уьш, еша а еза, проверить ян а еза, критика ян а еза, рецензия язъян а еза, оцу массо а произведени. ХӀинца оха билгалваьккхина, хӀинца хӀокху цхьана шарахь, эха шарахь арахеца езаш 32 кинчик автор ву кхухьуш. Уьш берриге бохург санна нохчийн маттахь язъеш бу, кегийнаш бу, кхуьуш бу. Цул совнаха кхечу регионехь, хӀинца Ростовехь бу нохчийн маттахь язъеш зудабераш, кегий нах, Москвахь бу, Санкт-Петербургехь бу, Европехь бу. Дела бу цигахь нохчийн маттахь язъеш, нохчий, кхечу меттигашкахь дукха дерг нохчийн мотт ду. Царна вай махках дог ма лоцу, тӀаккха цара кечам хьадоуьйту, иштта кинчик арахоьцур дарий, гӀо дийр дарий. Оха таллам бо, хьовса-хьовса гӀо дийр ду. Вай литература тахана ма-дарра дийцича, международный премеш йохуш, переводаш еш, издавать деш, кхин хӀума ца хилча, тохка «Год России во Вьетнаме» яра, цига ноябрь баттахь Путин ваханера, и достижение шаьш Россин там бан гӀерташ Вьетнамчу перевод йина оьрсийн маттахь вай президент, нохчийн президент шуьш. Хьан книга ма яра иза? Сан ши книга яра, дӀа а хӀоттийна, ши «Прошедший войны», «Детский мир», ши книга дӀа а хӀоттийна, выставкехь лаьтташ. Иза вай паччахь юьхь ма ю и. 100 миллион. 100, вай Россия санна, да, йоккха паччахь, йоккха паччахь ю-кх, я. ТӀаккха вай тахана вай язъярхоша международный премеш йохуш ю, российский, всероссийский премеш йоху. ТӀаккха вай байташ, вай произведенеш Москвахь журналашкахь, газеташкахь гочдеш. И Юрий Широбоков Астрахань, цо переводаш, московский поэташа переводаш еш, гочдеш вай произведенеш. Иштта вай чӀогӀа кхуьуш ю литература. Канта хьо Нохчийн Республикан яздархойн союзан правленин куьйгалхочун санна, Россехь дозанал арахьа дӀасаволавелла хуьлу. Наггахь шеран коьртехь цкъа-шозза со а волу дӀаса. Цхьацца ларамашца иштта кегийрхошка хаттарш дора ас. Казахашка, казахийн кегийрхошка хаьттира, Мухтар Ауэзов вевзий, ца вевза. Киргизхой бу цхьа пекъарш, технически белхаш беш. Чингиз Айтматов вевзий цӀе, ца вевза. Нодар Думбадзе, цхьа аппликатор ву хьуна, вевзий, ца вевза. Польский Кристин бохуш цхьа хаза йоӀ, Адам Мицкевич вевзий, ца вевза. Украинка ю Львовера Тарас Шевченко вевзий, ца вевза. ЦӀераш ца вевза царна. Юха тешар вац со, Бельгера веана цхьа кӀант вара шен накъосташца. Ас боху, хьуна нохчийн яздархо мила вевза? Шен Мохьмад Мамакаев вевза, со чӀогӀа цецваьккхира оцу кӀанта. Цуьнан 17 шо дара цуьнан, 7 шо цига Ӏаш волу ду, ас боху, и хьуна ма дика вевза. Кхара шайниг ма ца вевза, цхьа дӀавахале Ачхой-Мартехь оцу урамехь Ӏаш хилла-кх, Мохьмад Мамакаев урамехь. ТӀаккха со ма воккха ву цунах. Хьуна хьан хетарехь, нохчийн хьалха кхечу халкъан кегийрхошна шайн халкъан яздархой, Ӏаламат цӀе йоккхуш болу яздархой, уьш ца бовзар, и хӀун ду аьлла хета хьуна? Цхьа социологически таллам бина хӀума дуй цуьнан? Вайна доций хаьа суна, хьан хетарехь? Зама иштта ю-кх таханлера зама. Хьалха тхо кхуьучу, вай кхуьучу хенахь массо а книгаш йоьшуш вара, тахана телефон чу, компьютер ю цара. Интернет чу, да, хӀинца тахана кхечӀо бирзина, амма самар ду, и телефонаш хила еза, компьютераш хила еза, хӀун а делахь, йоьшуш верг и гӀолехь вогӀун, и тоьлур вогӀун, и литература хила езаш ю, хир а йогӀун. Литература доцуш долу къам къам дац, я хилла а дац. Вайн вешан хаьа кхин вай литература мел кӀезиг зама вай литература кхуьуш нах. Вай онда бух болуш литература хиллехьара, ас цхьа хӀума эр ду, Европехь къамел дуьйцуш Ӏаш нах, цигахь цхьамма, церан немецкий писатель тоьлла вогӀун Гюнтер Грасс ву-кх церан, Гуьржийчохь Россин эскаро Нохчийчохь диннарг дийр дара хьуна, Шота Руставели гуьржи вацахьара. Цо сацийна хьуна. Кхетий ас бохучунна? Бакъ. Канта, хӀетте олуш ду-кх литературоведенехь, литературный критик олуш цхьа хӀума ду. И критик цхьа тобанна хьалхаваьлла бери ларалуш ву. Оцу берино шена тӀехӀоьттина тоба шена хааре терра дӀавига, иза Ӏинах йоккху цо, хих йоккху цо, ша дика хууш велахь. Таханлерчу дийнахь нохчийн литература толлуш критика юй вай, елахь мишта эгӀан тӀехь ю иза? ХӀун оьшу вайна и критика кхио? Цунна хӀун жоп лур дара ахь? Литературный критика и шатайпа адам хила дезаш ду, иза доккха говзалла йолуш, Ӏилма а долуш, дешна а волуш стаг хила везаш ю. ЧӀогӀа оцу яздархо вуй, писатель, цул дуккха говза хила везаш ю, дукха Ӏилма хила дезаш ю цуьнгахь. Иза атта дац чӀогӀа, тӀаккха вай махкахь литературный критикаш бу, литературоведаш бу, уьш кхуьуш бу, литературный критика ма закон дӀахӀоттийна ду, иштта ду кхин. Литературная критика производная от литературы олуш ду кхин. Литература кхуьуьйту, тӀаккха цул тӀаьхьа критика кхуьу. ХӀинца вай литература кхиъна йогӀуш ю, вай литературный критика кхуьур ю Дала мукъ лахь. Критика я хӀума хилча тӀаккха ма кхуьу критика. А вай махкахь хьалха а бара литературный критикаш, тахана бу, Бурчаев Хьалим ву, Эльбрус Минкаилов ву, Цуруев Шарип ву, тӀаккха Лидия Давлет-Киреева ю, иштта кегийнаш бу, баккхийнаш бу, Дала мукъ лахь, критика я шорта произведенеш ю, литературный критика кхуьур ю аьлла хета суна, кхуьуш ю. Канта, тӀаккха ахь дийцича суна теша лаьа, цундела нохчийн литература хӀокху карахь долчу 21-гӀа бӀешарехь Кавказан халкъийн литератураш юкъахь тоьллачарах цхьаъ хир ю бохург ду-кх хьан, муххале дуй? Северный Кавказехь тахана вай литература тоьлла ю, и къийсам бакъ бац. И тахана вай санна литература цхьанна яц тахана. Канта, вай передачин цӀе хьуна ма-хаъара «Дахаран куьзга» ю, литературех вуьшта дешнашца аьлча, иза олу-кх «Дахаран куьзга». Оцу везан волчу Дала Нохчийчохь а, кхул арахьа а, нохчий мел бехачу меттехь вайнехан дахаран куьзга сирла хуьлу, и вай нохчийн литература кхиаре терра, Цуьнга хьаьжжина нохчийн дахар, нохчийн халкъан кхетам, оьздангалла кхуьур яла хета суна. Хьуна, кӀант, кху передаче варна Дела реза хуьлда, Дала кхиамаш хуьлда хьан хьайн кхоллараллехь а, хьайн накъостий догӀний, хьайна тӀехьа дикачу новкъа дӀабигарехь а. Дала аьтто бойла. Дела реза. Телехьовсархой, оха шуьца цу тӀехь Ӏадика йо, марша Ӏойла шу.